Colloquium quartum. Personae. Magister discipulus. Magister. Est naparatus ad reddendum studii tui ratione? Discipulus. Paratus ut mihi videor? Magister. Reddigitur, et esto praesenti animo. Discipulus. Hoc matutino tempore, primum pronuntiavimus carmen ex catone, deinde eius interpretationem latine et anglice reddidimus. Post remo, bini tractavimus singulas partes orationis, cum attributis et significatione. Magister. Rectene fecisti officium tuum? Discipulus. Puto me satisfecis praeceptori magna ex parte? Magister. Videne mentiaris, nam ego illum percontabor. Discipulus. Ut vales praeceptor? Nihil hac in reme tuo. Magister. Age, pergamus. Meridie, quid abetis reddere? Discipulus. Habemus declinare verbum possum, latine et anglice. Magister. Nihil praeterea? Discipulus. Nihil. Magister. Ego te istud alias docui, non tenes memoria? Discipulus. Non ausim affirmare, donec tentauro. Magister. Declina in primas personas, cetera tibi erunt facillima. Discipulus. Indicativus possum. Poteram. Potui. Potueram. Potero. Imperativus dest. Optativus utinam possim. Utinam possem. Utinam potuerim. Utinam potuisse. Subjunctivus ut possim. Ut possem. Quam uis potuerim? Quam uis potuisse? Cum potuero. Magister. Declina totum infinitium. Discipulus. Infinitivi modi praesens et praeteritum imperfectum posse. Praeteritum perfectum et plusquam perfectum potuisse. Cetera desunt. Magister. Curoc verbum possum caret futuro infinito? Cur item participio in rus? Discipulus. Quia non habet supinum? Magister. Quitum? Discipulus. Illae enim voces a supino formari solent. Magister. Da exemplum in aliquo verbo integro. Discipulus. Ut a supino lectu fit lecturus, et a lecturus fit lecturum esse. Magister, recte sane. Sed cur praeter mi sisti participium praesens a verbo possum, cum sit in usu potens potentis? Discipulus, quia ut saepe nos docuisti, potens non est participium, licita possum veniat. Magister, quid ergo est? Discipulus, nomen adiectivum. Magister, probeme ministi, utinam sic perga semper. Discipulus, spero indies meliora per Dei gratia. Magister, ego quoque idem tecum spero. Nunc restat ut dicas praeteritum cum prole. Discipulus, potui, potuera, potuerim, potuero, potuisse, potuisse. Magister, dic terminationes. Discipulus, I, ram, rim, ro, sem, se. Magister, dic significationes. Discipulus, possum, I am able, posse, to be able. Magister, haec hactenus. Ecce, vocamur ad prandium.